Tripurani Sirsi Tiragui Tei Haphang Chibrwi Mwtai Taklai Covid Tong Halogo Covid Daita Tei Palaina Thangai Khulomnai Rongni Kothumong Anglia Phano Bishibrumni Sirsi Tiragui Khlaijakma Haino Raida Tei Mwtai Khaiye Phashalo Paika Hasteni Barsani Mwtai Kebuni Khayokma Kebuni Kokshilchama Tei Kebuni Kha Fulmungbai Taklaini Kharchi Der Paithak Mwtai Rijaka Phashalo Kazamakor Tola Khoerpurni Chibrwi Mwtai Paithak Mwtai ni Shalobo Lukoro Keshing Khlaiye Phaimani Mangfli Nukjaka Kebeng Kha Khasidi Orogni Thani Keito Jungno Pirok Tobodi Mwtai Ni Thani Kebeng Kha Khasidi Orogni Thani Shakni bumano nainani bagi besarokno kasuka kerong tai kornam bemar bosuni mutai khani sinijak bobagra morli nukhuni mutai Chibrwi kothoma bai keringjak gobai kathar tei khulumoi phaimani raidano sasu jagai shakni hamadino kebo phaye kasujak ma haino ma tongbai kha taklai Chibrwi mutai no hasni lukoro ngar biang phaimani संगत था कुछ ना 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 देता tao bom hai bung kha taklai mutai phaimani taklai mutai to tam nai bagon singo bugrok mar la liya kulungi simi makhang la kata mata ya mobile eko mane ene pai chu marok da dai mar kha pai chu mane belai mar kha ke to mata yo khabai khulmak na bola mata nya to khabai na khulunga ka ha kono agini ka hai angmi ya ta agi ke to ka no khulum la ya thayo no tong phur ke khana le da ma hai mari hna khana bote mutai khuluman saimano khulumano ni to khana jang no bugrok to mana khaya kono samaya kono bosoram bug mana khaide taklai na first time anding ta nukung hukung maiba khulba kamitai haktoni hamari shanoi bonok khulumnai ro taklai Chibrwi Mwtai yo khulum phainani Seb mania angai kebo kulkha hapungni karakhe khamani raidono bo jotono musukmani biswa waisa nukjakma salo mokolbe nayei khani hamia saya rokno hunani bagai kebo ba mal mata tharo kebo ba prasad barogo abo haike phaimano muthak jagai boma bai busano sikagai rejakma haino ma tongjak baikha mani nei lukurokni khawo taklani Chibrwi Mwtai lukurok ma phaya angma bai khawo srangma manliya Mwtai renai chontai naran khapangtai galim rokbo oroko khojathai kalayo bobagra morni simi je raida bai Mwtai khlai jagai phaimani a raida no muthangai tongkho bosong rugai chongai phaijak chontai tai galim rok phiaba hanok kasarei narakna bagai phaithangni kokno torjakya karei Mwtai no torjagai sakpe tok phaifano borokni thinang tal kari horhai ungi tongkha hastini montri rok omohai kathar Mwtai tui tongnai rokno bata roi borokni nukhungno muthangnani kok saphano kok simino nobaro uriwi tongkho cheiri naijak phayakho borokni basabotei bahaiki tong abuni bagino khapangni barja teinai robi debor masaka chini montri ngai rok tai CEM EMT bubagra song wansugui tomuno chini bagai boino bata rtino nukhung muthang mandrok Seb khlai rekhe khapang sranguino Mwtai samgo khabera sugui hani bagai khulumoi tongana khnai jadi mungkap sikamu ar bom khatoroni tabu jan poto tonggo surobi khapangta taklai Mwtai Chibrwi Mwtai bahing jakha taklai Mwtai khato je tabu je sinagi ni choli mung bahai kina kaham kan choli ka dotono kaham ka choli ka puja bali ka kaham kata ekmatro papri borok Mwtai kai phaimalia kai jaraman tunta kine borok bo haibano manchi tangkhang malang yange onek borok khadu jogoi phirogoi thang baja gabonyo
검 한가 보러 너를 이렇게 소모지 살. 신이 소미자 보이고 배돈 그의 바다 그의 그러니까 증거로 봐제 폭삭콩내만 동거 뭐 다시 재미지 지니까 녹록록 소리야 어느 녹록콩티 프로블렘 맞아요 무시 동거 버사 동거 그러니까 소매 못해 짜나는 능능이 부족이랑라고 하면 약간 사작다 너록 재미자로 봐 다시 동가에 증반당 놓고 베르마 소모스로 그림이 맞던 거 그러니까 어버티롱 너 완쪽 간까지 증거로 엄티롱 너 완쪽 간까지 증거자가 뭐 도이자의 무들이 탕야바 하게 그방마 개봉 할 정신이 어버너 승어 다보 이제 서로가는 승 사람 무슨 거 봐요. 승어바 하게가 이제 동문이 마치 빠소이 하더라고 하나 이렇게 가 봐서 딱히자 뭐 당자 공만에 탄 겁니다. 농도 공리 바게. 거기나 동나라. 진여러 동거 아트리잖아 동. 다보 이제 정대초. 너를 삼나라 지키를 이렇게 해봐라나이. 승가 이제 다복 승제 다완 쪽 다만 가 증제 다복 승 에디신이 미친가 에디신 시엠로 가셔라나이 가이 진에 만나는 다베 에디신 제르만 바이 시엠 또 버럭 그는 미신 잡아 가셔라 그때 버럭 하는 말라요 가이 다복 아양 타가이 미레비니 문디 엔체 데버만 가자 르나이 가이 엄선은 가이 증 다복 멜라 컴티니 어떤 쪽으로 보티는 가셔라나이 버터로니 제르만 멜라 컴티니 번호 가셔라나이 mana sini 나또 belum itu. Bos rom neng bos rom awai sam kaiman ini kan. Bang ro balu maka pura lo sotro bos soli tongka. Angka sing ju poram pura tabu bongso obaike khati thangmani tabu kani thago chong bato chong onek bora khai thangmani tamkai sini je agini tomung agini samung obono sungma kisa system ti phiro gari de ka ba sing chanai sin ba sin lanyo obono sung joto mundri mohodero mocho ono sung mane boro koi malaya koi kok salani bakai sing tabuk sa jok lai tang lai tabu je sini kale mro mane orpo bes to kom tong ne ro agin boro ro to do boro to sian no sung boro sipon si siang tang kai sing je sinai nung ne no kisa mala chulanyai ni wan so koi sing kok salai tak tago salai tong Sini yang tipu neng sahori mana joto menteri CM ba CM joto no sai mana kata mau kok ketara yang baru tam sana Sini kok ketara mau kok hanya semua awan bagai tabu je CM menteri romo no sem kok sini bagai cuma masik 6,000 ba 5,000 apa kelerima kakai dati calo kerima kakai bela kai canai oh seng tabu onek kesabo kelai tong lagi jor tabu kita boleh kai tong nok ya kare pitong kai to Totone problem bagai cinta angkang macam nok mukmi bagai. Kai besar porima yang tang somayo besar porima yang tang apa aja kai kai besar bujok tong bayu. Besar bujok tong kono boro buat cere doa income ro kai mia pori ro tong bayu ka ba. Makanya problem bahasa yang kai. Lalu nai mata. Masih 6,000 kai maka ka ba sini tak kesa seng thangna nanya thang. Tripura hastini kasamkuk laibumani mukumulle o Chibrwi Mwtai hai kusung tui faijak abuni mangrokno obo hai mukumurokno muthangna bagai tribal welfare library museum berai khiri bedek tai archaeology bedek rogo kuti rang sebayei chana sabaya tangna lamaya rutuklai tongo phiaba mokolo klaijak ya o kathang basawi tongjak phuduk mani rokno khe Mokolo nukya anggi tongmani nugai wana laijak tabuk hastini sijak nukjak lokoro siwi sanai rok yak pai tangmaya phia yak pai tangnai rok mokol bai nukya okog rokno sithai joto lokoro joto khursa thai jethani bo tong kosong lokoro Kebeni jugo Mwkhang Tei Haphang raja Dok sata